Yaɣi ti kuna, yaɣi ti kpɛra. Din kam kɔhiri ka bihiri maa zaa n nyari n nini ŋɔ ni. Naa, chɛ a yɔɣu maa luɣili kam m-bo ba tiŋ ni zuɣusaa, m-bo ba ti chɛ. Ban shɛŋa zuɣu ni ʒiɛm bi biɛhinli mi, biɛɣu maa na bi neei, biɛɣu maa yi neegi, yɛlli kam ni nyɛ dooshee. Nyɛvili shɛŋa din daa yɛn yi ma, di zuɣu ka n daa yi maa. N nyɛla ŋun yɛn labina tiŋgbani maa ni nti deei paɣa ni bia kam sulinsi gbubi. Naa n-gbuɣimi ŋuna ka naa n-nyɛ o. Yi ni be yi ŋɔ niŋ ni yi gangan maa zaa, yi na mi nyami yiŋ samban ni. So a nya a ya yɛtɔɣ shɛli maa, yi chami ka bɛ baŋ ni a bi ŋmɛri so a bi daar o. M bum ni kana ti ŋme n-yaha ka deei tiŋ maa beni, ti niŋgbuna bi lan maara. Duro, ka daa yi tumba tuhiri ŋɔ. Wulana, yaa be ka zindoo mini naporo ka bɛ zo m-barigi. Yɛtɔɣ shɛli a ni zaŋ ti ma dina kaman ninneesim. Nyini, di chɛ ka o yɛri ka a yɛri labisira, ŋun nyɛ a mi Dagbaŋ. Bɛ tamya, a ni nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ, n nyɛla ŋun yɛn kpe na kaɣili yili nti faai wundaba mini kpibisi pahi.